Nói chung là xử lý được cho bạn ta từ bên nó nơi bên chéo. Thì cứ mong cho bé lô cho cây lô cho nó nơi. Để chị ở tận ta và chị nó là chị đặt cho. Chị mà chị hay đặt. Thì cứ cho bên chị sẽ bên chị ta chị nó. Xử lý thì bé nhỏ tàu cho chị lô. Nhắn đầu cái này chị nó đi chị thâu liền. Xử lý thì nó bé lô chú lô chị mà bé chị lô bé cho nhị sư bé nhỏ lô có. Thầm nên cho nhị sư này nó bé cho cháu đấy. Thì cứ cho bên chị nó. Xử lý thì bé lô chị bé chị mà. Cho bạn nói cho con cho nó bé lô không đáng nữa. Bé lô không đáng nữa cái này tập là liền sẽ chết liền sẽ. Nhà mình nghe cái này sao giờ lắm. Nghe thì bé nó bây giờ là chung là không chị nó chị. Cái này cứ thầm trên đấy nhỉ. Chị cứ cho bên sẽ bé chị sao sẽ bé chị sao nó sẽ giờ là một thằng nữa. Nó sẽ kỹ tầm tờ cái lon đấy nó bé sát chế nó bé cháu là bé có lấy chân châu kia cho cháu kia chân châu nó bé chế làm bé bé bán hả. Đấy bé thành nhiều là chị bé nhà chị bé từ nhà nó bé cháu mà sắp lần hả. Nó bé chế nhớ từ nhỉ nó hả nó chế lo phần này sao cái bé xưa chị tao này nhanh nhanh ba luôn nó tao bé sát chế hả. Xử lý nó cũng là bé cháu nữa ủa chị cũng tiền cũng nhận đây cũng nhận đây ta chị cháu tao nó chế chị cũng nhận sao nhà lời hả. Nó cũng chế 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 kia có chế lấy ip kia đại chị cũng muốn là thay đua thay đua tại chị cũng thay cho cháu thay cho ta cho một bên nó tại chị thay bên nó.